¿Qué tal, compañero? ¿Te has preguntado cómo es la posición correcta de nuestro disco de corte para usarlo en nuestra moladora? El disco que viene así, como vemos de fábrica, con el dibujo, va en nuestra moladora así. También en la parte de atrás, donde no tiene nada, va así también. No hay ningún problema, se puede ocupar de las dos formas, no pasa nada, no interfiere siempre y cuando nuestro disco sea de corte, como este para metal. Hay otros tipos de discos que sí llevan una posición de giro, pero eso lo explicaré en otro video más detallado. No pasa nada, puede ser de este lado o de este lado, no te va a diferir en nada. Así podemos cortar. Ánimo.